такие стоят. Что хотите? А? Просто кидать? Вон, бери. Три или четыре? Ну да, я тоже думаю, что так. Мало Сам, сам иди. Сам. Обогревай. Опять чё будем? Что ты опять будешь?